Ortada Taraz 2000 kraması. Hayırlı geç Nur Sultan. Jaydarman tuğan günü kutlu olsun Esen ağa. Jana kostüm kutlu olsun Esen ağa. Taraz 2000. Жигиттер, караңдаршы, Нурсултан қаласына келдік па? Иә. Yeah. Камаш кидік па? Иә. Yeah. Дала суық па? Иә. Yeah. Қатынсыңдар ма? Иә. Yeah. Әкесіңдер, осындай әзілдермен бастаушы едік қой есің аға. Кәдімгі жайдарман туған күн құтты болсын есің аға. Рахмет шақырғаныңызға. 7-ші арна сіздерге көп рахмет азеке. Осындай біздің балалық шағымызды еске түсіріп шақырып атқандарыңызға көп-көп рахмет. Бір шапалақ ұрып қойшы азекеңнің құрметіне. Енді қазір тамадамызда ресторан артынан кіріп үйреніп қалғанымызға зеке. Не ғой жігіттер, мереке құтты болсын барлықтарыңыз. Біз енді жігіттер осы мерекеге не алып келдік? Шоу. Шоу? Шоу. Шоу алып келсін, қандай шоу сенде? Көрейік. Керемет шоу. Қандай шоу? Ол үшін бір адам ұру керек. Ұр. Қажа. Мен шоу. Тағы да істеші, тағы істеші кән. Ошы. Мына шоу ма? Сен мықты болып тұрсың ба? Шоуменсің ба? Кән ұрып көрейікші, мен ұрып көрейін кән. Опа. Ошы. Не деген шоу? Ол жасты шынаға көрек нан шоулары қандай екен. Шоумен екен ғой, ал, ұр, ұр. Жынды оқ қалма, кім тұратын білмей қалма. Не деген шоу мынау? Мәссаған, сенде не бар, Боря? Фокс, фокс бар. Қандай фокс? Қа, көрсетші, фокс, ал. Баклашка? Аха. Қан. Қараңдар. Осын жоқ қыл жүрем, қара. Осын ба сен? Ей. Ей, ұят емес па? Жігіттерге қаншама жастар бізге қарап отыр, ұят қой. Жайдарман туған күн Есен аға сізге торт алып келдік біз. Біздің атымыздан Тараз 2000 КВН командасының атынан торт құтты болсын. О, мына. Мына кере красный барқыт деген торт Есен аға мал үшін девушка араласқан құтты болсын. Сіздің құрметіңізге осын берік. Берік. Не ғой? Есен аға бар, онда арзан торт жемейтін сияқтышы. Жейді, жейді. Мен жей беремін, өзім жей берейін. Жо, жо, жо. Сен ұялмайсың ба? Самолетте төрт торт жеп келдің ғой, сен ұят емес па? Қалай ұялмай? Ұялып жеп келдім ғой. Қалай жедің? Бүйтіп қысылып, бәрі арасынан түртіп қоясың. Ей, жемейтін өзіміз жейміз. Есен аға жейтін берейік, Есен аға жейсің ғой, а? Есен аға. Жейт, жейт, берейік, ұят болады. Тәтті тағам торт өмір. Онда Есен аға да жоқ, саған да жоқ, маған да жоқ, мә. Осы керек па саған? Мына тортты Есен аға явно жемейді, вот мен жей беремін, қарашы. Мынаны қарашы. Ұялмайсың ба, е? Есен аға қарап тұр, 7-ші арна түсіріп жатыр. Ұят емес па? Қолмен жеген емес, аккуратно кішкентай қасықпен жемейсің. Бармаған. Торты құрсын жігіттер. Не болып жатыр өзі? Бүйтейік жігіттер, торты құрсын. Жігіттер, не ғой? Ей, мен бар ғой жігіттер, сендерге бизнес таптым. Ой. Мықты бизнес. Екеуің бар ғой, байтеректің жанында тұрасыңдар да, батут боласыңдар. Прикинь? Кішкентай олар келеді де, сендердің үстеріне секірген үшін 500 теңге береді. Қалай, үстімізге секірген үшін 500 теңге ма? Иә. Қатын біраз ақша қарыз десе онда маған. Е, жігіттер, мен жақында Құдай қаласа 2003 жылғы тоқал алайын деп жатырмын. Ой, қойды. Шынымен, мен ямшикасы бар қыздар ұнайды маған. Күлген кезде аналардың ямшикасын көремін де, сынамын ғой кәдімгідей. Не ғой, Арман, менде де ямшика бар ғой, негізі білесің ба? Қай жерінде? Мына жерінде нормально ямшика. Ол ямшика емес қой. Не? Яма ғой, олжас білесің ба? Дәу, яма ғой. Ана жерге су құйып сүңгіп кетсең болады ғой ямаға. Сен мына Нұрсұлтанда үйі жоқтарға ана арендаға беріп қойсаң болады, білесің ба? Ей, шынымен жігіттер, мен Құдай қаласа тоқал алайын деп жатырмын, бұйырса. Тоқал алам Құдай қаласа. Е, әйелім звондап жатыр. Алса енді. Қалай алам мен? Сөйлесе алмаймын мен, найман ғой мен, әйелім сөйлесе алмаймын. Е, айтпыс та. Орынды біл де қатынына. Конкретно айтпыс та осылай. Орын біл деймін ба? Орын біл де. Алло деймін ғой, а? Алло де. Болды, болды, айтпасайын қазір. Алло, Гаухар. Оу, кешірші Гаухар, ренжімеші, енді айтпаймын. Сен қуаласың ба, е? Алло, е, қатын, конкретно орынды біл. Е, бір саты төмен болу керексің сен. Сен орын кухняда. Вот. Красавчик, базар жоқ, сен қуасың ба? Қазір ғана мен әйелім ақылып салдың ба сен? Өзің әйелің ақылмайсың ба? Өзім әйелімнен қорқам мен. Қалай қорқам? Кәдімгідей қорқам. Не болды? Сөйлеген кезде даусым өзгеріп кетеді мен. Сен де сондай болып кетеді ма не? Конкретно сондай болып кетеді. Қош. Иә. Yeah. Екеуміз бажа болдық қой. Ар жақта тұрған Файзолла бар ғой, әйелін жаман қорқып, бірақ вообще білдіртпейді ол. Кім айтты сендерге қорқады деп? Қорықпаймын мен әйелімнен. Ашсам анағымда жүрсем жүгіремін де әйелім. Бұл қатты тимейді. Қош. Не қылдыңдар сендер, а? Білмеймін ғой не ол. Ә, еркек емессіңдер ма сендер, ей? Ә, намыстарың қайда? Деп әңгіме жүріп кетсең. Карантин кезінде 3 ай вахтаға кетіп қалған еркек өзінің үйіне келу үстінде. Мен әйелімін. Гүлжан! Сәкен! Гүлжан, ә? Сәкен! Гүлжан,
Ben. Ya ne oldu kadın? Üyde bütün erkek şişini batır. Özünün itinen tumak tigip alğan bala. Jadış. Bayağı da bir iki ağası inisine, inisi iki ağasına aytkan go, banyaga barayık, banyaga barayık depşi. Sitse ağalar vaqt joq, vaqt joq degen go. Sen aytıp inisi banyaga barayık, banyaga barayık dep. Körik aldarıñızda Çelavek Pauktıñ janıyası. Çelavek Pauk geldi. Çelavek Pauk? Ne istiyorsunuz? Bir hafta oldu ya gelmegeniñe. Sen adam kısa mustır kaşan tögesin ha? Mustır tök. İstiyorsun tök pısaysın sen ya? Sen adam kısa kaşan nan alıp gelesin ya? Mesin olsun, ben şey tüp pısaysın. Yapma benim ağzım. Yapma değil mi sana? Yapma değil mi benim ağzım? Sen adam kısa erkeklik borçlu kaşan atıp koy değil mi sana? Koy değil mi sana? Koy değil mi sana? Bağanağı jigit özünün mısığınan naski tığıp aptı. Jün naski. Miau. Я мурка тырда ермиш. Жадыш. Сенің ятсыз плагиатчик КВНчик досың 2. Көрек қыз алып қашып атыр, артынан екі ағасы келіп тұр. Ей қарындасым, біздің әулетте бұндай сұмдық болмаған. Жүр қайтамыз үйге. Ренжімеңдер ағалар, мен бара алмаймын. Мына үй керемет. Қарасындаршы, қандай зәулім сарай үйде тұрып жатырмыз. Айлығымыз көп, машинамыз астымызда, Дубай, Египет, Анталия. Мен басым айналып жүрмін мына үйге. Мен бара алмаймын сендермен. Кешіріңдер, қалам. Қалсаң қал, бақытты бол айналайын. Қарындасымыз қалам деп тұр. Не ағып жылап тұрсың? Менің де қалғым кетпетті ғой. Ауди ай, басын горе. Басын горе. Басын басын горе. Басын горе. ЛГБТ-ға қатысы бар депутат. Не істеп жатсыңдар сендер? Сұқ су қайда? Суық су қайда? Ауыл жылап жатыр ғой. Мен депутат болып жүргенде ұялам сендерге қарап. Түсіндіңдер ма? Тин, Сәбит, бір кофе. Көрек алдарыңызда сенің ұятсыз КВНчик досың 3. Астана қаласына қонақтар келген кезде Астана Нұрсұлтан қаласын танысып жүретін гид болады. Мен гидпін, мынау шофер, мынау қонақтар. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. О, оң жақтарыңызда, оң жақтарыңызда байтерек, байтерек, байтерек. Өтіп кеттік, өтіп кеттік, өтіп кеттік, өтіп кеттік. Сол жақтарыңызда, сол жақтарыңызда пирамида, пирамида. Тағы да өтіп кеттік, өтіп кеттік. Айналайын. Нерв қатим мысал ертерек айтып отырсыз, дайындалып отырайық та? Ертерек айтайын. Оң жақтарыңызда экспо әлі ерте, әлі ерте. Өтіп кеттік, өтіп кеттік, өтіп кеттік, өтіп кеттік. Сен кекешсің ғой, айналайын. Мен кекеш болсам, мынау мақау, мынау мақау, мынау. Сен мынау жұмысқа дипломың бар ма өзің? Менде диплом жоқ, мынада права жоқ, мынада права жоқ. Listen to me now. Аурулар. Ал енді Есен аға, сізге көп-көп рахмет тағы да. Жайдарман, сағынып келіп отырмыз. Жасымыз 30-дан асса да, осы сахнаға шықсақ 17-18 жасар бала сезінеміз. Өміріміздегі ең тәтті кездерді Жайдарманға арнадық, бірақ біз еш өкінбейміз. Жайдарман, біз сені жақсы көреміз. Тағы да бір сахнаға шығуға мүмкіндік бергендеріңізге көп-көп рахмет. Азеке, 7-ші арна сіздерге көп рахмет. Тараз 2000 сіздер үшін әрқашан да. Жайдарлы көңілде ержеттік біз бірге, КВН ойнай, қызықтарға тоймай. Ұйқысыз түндерде асығып сіздерге, жүлдені емес көрерменді ойлай. Ыстық сезімде арнаға сия алмайды, аңсайды тәтті кездерді солды. Жүрегім әлі сол шақты қия алмайды, бізге де биыл толыпты 10 жыл. Вижу во сне, и вот я подросток. Осы ойында өркендедік біз өстік. Уақыт шыкын,
тоқтат көлігімді. Слышишь, оставь меня там. Рахмет, Тарас 2000.